Ñu pơdơi mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 7, 31 truh 37. Tơbiă dơ̆ng mơ̆ng kual Tir gao Sidôn, Yêsu nao pơ ia rơsĭ Galilê, găn tŏng krah čar Đêkapôli. Arăng ba rai kơ Yêsu sa čô tơngil hŏk hiăp tơnap. Gơñu kwưh Yêsu ah tơngan brơi kơ ñu. Laih dưi pô anŭn ataih mơ̆ng khul ană plơi pla dŏ hơjăn, Yêsu Khua čut čơđeng amăng tơngia pô anŭn. Laih kơčuh ia bah, Yêsu Khua tĕk djơ̆ jơlah pô anŭn. Angak đĭ gah kơdlông, Yêsu Khua pơkrao hăng laĭ kơ pô anŭn: Êphata, či laĭ pŏk bĕ. Tơngia pô anŭn pŏk mơtam, anŏ kah jơlah ñu tơleh mơ̆n. Pô anŭn dưi pơhiăp rơđah. Laih anŭn Yêsu Khua khă kơ ñu anăm ruai ôh hăng arăng. Samơ̆ kơčĕ ñu khă, jai gơñu pơhmư̆ tui, suač suač kơ tơngia. Gơñu laĭ: Djŏp mơta ñu ngă hiam soh. Ñu ngă brơi kơ ƀing tơngil thâo hmư̆, hăng ƀing kơmlô thâo pơhiăp.